ونستغفره ونتوب إليه. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا، ربنا ليضلوا عن سبيلك. ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Аьлла, Деле кхайкхира Муса-пайхамар. ХӀай тхан Дела, ахь ФирӀавнана, цуьнан тобанна, цуьнан гонна дуьненан хазалла, даьхни, даьхнигахь шорталла елла-кх ахь царна. ربنا ليضلوا عن سبيلك. Тхан Дела, хьан некъах нах тилла бо-кх цара. Цу белхан царна, цу ахь шайна деллачуьнца, цу ахь шайна деллачух баркалле хиларна метта, иза хьуна дуьхьал хьовзийна-кх цара. Цу ахь шайна елла йолчу дуьненан хазаллица, цу ахь шайна йина йолчу цу даьхница, шорталлица, цу дуьненан бахамаца хьан динах, хьан некъах нах юхабетта-кх цара. Тхан Дела, ахь царна дала-м деллера, ахь деллачун хам беш, и хууш, и девзаш бац-кх уьш. Мелхо, ليضلوا عن سبيلك, хьан некъах нах галбохуш, лелош ду хьуна цара и дерриге. ربنا اطمس على أموالهم. Тхан Дела, хьаккхий дӀадаккхахьа церан даьхни, واشدد على قلوبهم, церан дегнаш чӀагӀдай дӀакъовлахь, فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم, лазаме хин долу Ӏазап цара Ӏовшийта цаьрга, и цара Ӏовшшалц цаьрга ийман ма диллийтахь, я АллахӀ, аьлла. ДоӀа дира шен ши куьг айбина Муса-пайхамар, тӀаьхьара амин олуш лаьтташ ХӀарун-пайхамар, цуьнан ваша а волуш. Аццехь дӀадоладелира дех дийцар, лазаме дийцар, дуккха шех эца пайда болу дийцар аццехь дӀадоладелира. Шен кхиболу вежарш, пайхамарш дина ма-хиллара, доӀа дира Муса-пайхамара, ша гуттар а кӀадвелла шен гӀаддайча, ша и динах царна кхайкхош, массо а агӀор царна тӀе некъ бича, цхьана агӀор дине бахкар, аццул дукха муӀжизаташ, яккхий Делера билгалонаш шайна бӀаьргашна гуш лаьтташехь, бакъдолу бӀаьргана гуш долу бакъдерг харц деш, цара дукха кӀадвинера Муса. Дукха чӀогӀа бала лайнера вай пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гуттар а кӀадвинчу хенахь, гуттар а ша холчу хӀоьттинчу хенахь, ма-аллара, Дала цу Муса-пайхамар, Дала дика дойла цуьнан, цу Муса-пайхамар, и Муса-пайхамар АллахӀа кхин а чӀогӀа зийра-кх, لقد أوذي أكثر من هذا, хӀинца со зийначул а чӀогӀа зийра-кх Дала и Муса-пайхамар шен къомаца, вай пайхамара а цуьнан иштта тоьшалла деш, аццул чӀогӀа зийра Муса-пайхамар цу нахаца. Муса-пайхамарна делла долу муӀжизаташ, цунна елла йолу белгалонаш санна муӀжизаташ, белгалонаш хир а яцара кхечу пайхамаршна я кхечу къаьмнашна АллахӀа йитина. ТӀаьхье хьалхе цхьаннал тӀехь кхиниг яккхий белгалонаш, даккхий муӀжизаташ АллахӀа шайна гойтуш лаьтташехь, тӀаккха а ийман ца диллара цара. ТӀаккха а ца берзара уьш Деле, тӀаккха а дацара церан кхетар, самабовлар, меттабахар, тӀаккха а дацара церан. Аццул массо а агӀор ша цаьрца некъ бина, массо а агӀор муӀжизаташ, белгалонаш гайтина, тӀаккха а уьш иймане ца богӀуш, цара шен гӀад дайича, тӀаккха дина дара Мусас и доӀа. ТӀаьхьара амин олуш лаьтта шен ваша ХӀарун-пайхамар а волуш. АллахӀа тӀаккха хаам бира Муса-пайхамаре. Делера хаам бохьуш Жабраил-малик деара Муса-пайхамарна. Делера вахью деара Муса-пайхамаре: «ХӀинца хьан вовшах тоха хьайн къам. Хьайн къам вовшах тохий, дӀааравала цу махкара», аьлла. Цу Мисар-махкара, цу ФирӀавно лай бина латтош болчу наха, и нах цунах кӀелхьарбохуш, и нах схьа а гулбай, дӀааравала цу махкара, дӀановкъавала, аьлла, Муса-пайхамаре Делера хаам беара, хӀинца таханлера санна долчу дийнахь, Мухьаррам беттан 9-чу дийнахь. Муса-пайхамаре. Цу хаамца Муса-пайхамар шен къам гулдина, дӀааравелира Палестин агӀор, цу гӀам аренашкахула дӀаваха новкъавелира Муса. И тусаделла, и хааделла, ФирӀавна, цуьнан эскарна и хабар дӀакхетта долу, и эскар, и ФирӀавн коьртехь волуша, цу махкахь мел долу эскар гӀаттийра цара. Кера герз эцалуш волу цхьаъ бух ца висира. Воккха стаг, я бер, я зуда йоцург, кхин цхьаъ а бух ца вуьсуш, боьрша стаг верриге, кера герз эца йиш мел верг цу махкара верриге вовшах кхетта, эзарнашкахь эскар араделира ФирӀавн коьртехь волуш. Мусана тӀаьхьадаха. Муса, цуьнан къоман, цуьнан царний ийман диллина, цунна тӀаьхьахӀиттина дӀабоьлхуш болу нах, хӀинца церан цӀий Ӏано, уьш ша цӀийла керчо аравелира ФирӀавн, шен кураллица, шен боьхаллица, шен дерриге шайтӀан эскарца аравелира Муса. Мусана тӀаьхьаваьлла ФирӀавн. Ткъа Муса Делера хаамца, Делера шега деанчу вахьюца хӀорда берте кхаьчча, цигахь сецнера. Ткъа Муса эскар юкъахь бара, дика нах бара, цу эскар юкъахь бара цуьнан ваша ХӀарун. Иштта цуьнан дика стаг хилла волу, цуьнан гӀуллакхе хьош хилла волу ЮшаӀ ибн Нун, цуьнан йиша яхнарг, иштта кхин болу Далла Ӏибадатан тӀебирзина болу, Далла, Делан гӀуллакхана шайн дахар дӀадала а кийча болу дика нах а бара Мусаца. Ткъа уьш цу хӀорда бертехь лаьтташ болуш, Ӏуьйранна сатосуш, малх хьакъедаш, арахь садаьржаш юкъана, и ерриге аре Ӏаржъеш, и ерриге аре бодане ялош, эскар гира хьан тӀегӀоьртина догӀуш. Ткъа цецбевлча Мусаца болчара хаьттира, дика наха, Мусаца ийман диллинчара а хаьттира: «Хьан Дала хьоьга хӀокхахь собар де аьлла, хӀокху хьан вола аьлла омра дина меттиг ю хӀара», аьлла. ХӀунда аьлча тамашийна бара болх. Болх тамашийна муха бара аьлча, хӀорш хӀокхул дукха эзарнашкахь арабевлла хьабаьхкина болу нах, махкара арабевлла болу, билггал хууш ду кхарна тӀаьхьа эскар арадер дуй. Ткъа цу эскарах арадевлла хӀинца кхидӀа баха меттиг а боцуш, хӀорда бертехь лаьтташ я ловчу меттиг а боцуш. Ткъа тӀаьхьа эскар догӀур дуй хууш ду, иза хӀинца деана бӀаьргаш дуьхьал схьа а хӀоьттий, и ерриге аре бодане ялийна. Цунах цецбевлла: «Хьан Дала хӀокхахь боху хьоьга собар де, хьан Дала кхузахь саца аьлла хьоьга?» аьлла. ТӀаккха хьан Дала аьллехь чекхдаьлла аьлла, уьш севцина бохкуш болуш, ткъа эскар хьан тӀегӀорта доладелла тӀедогӀуш долчу эскарах кхоьруш, цунах хӀинца шайн охьадахка деза синош кхеташ, гондӀа болчу наха Мусага тӀеоьхуш хеттара: «Уьш-м вайн тӀекхиъна бевлла хьуна», олий. Мусас царна жоп луш: «كلا إن معي ربي», ца бевлла, кхуьур бац, бакъ дац уьш суна тӀекхуьур бу бохург. Цхьа а зарал цара дийр дац, إن معي ربي, соьца сан Дела ву. Оццул чӀогӀа дара Муса цу Делах тешар, цу Дала шена йина йолчу ваӀданах тешар, цу Дала шена бина болчу хаам бакъ дар, оццул чӀогӀа дара Муса. Ва муха дийр дац, хьалха хӀорд бу, хьуна тӀехула хӀорд кема дац, я кӀелхьарвала, я кхидӀа къайлаваьлла дӀалучу хила яц, ткъа эскарна-м хьо хӀинцале схьагуш ву, эскар и дерриге агӀо Ӏаьржжина, бодане ялийна, тӀехӀоьттина догӀуш эскар ду. Муха хӀоккхул хьал дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хӀинца كلا боху. Деккъа ца боху Мусас, хӀан, кхуьур бацара уьш-м, я цхьа агӀо бийр бара вайна-м Дала ца боху. Ӏарбо маттахь كلا боху, данне бакъ дац иза. Цкъа а хир долуш хӀума дац иза. Ва муха хир долуш хӀума дац? И эскар гой хьуна, хӀара хьайна хьалхара хӀорд гой хьуна. Муха хир дац? Хьан лачкъа меттиг буй, я тӀехула хӀорд кема дуй хьуна, ткъа хьадогӀуш эскар ду. كلا, хир дац, цкъаллиг цкъа хила йиш йолуш долу хӀума дац иза. إن معي ربي, соьца сан Дела ву, бахара Мусас. И Ӏакъидат яра, и Ӏакъидат яра умматан оьшуш ерг, бусулба умматан оьшуш ерг и Ӏакъидат яра. Ткъа хьуна хета тарло, дагада тарло, и Муса пайхамар ма варий, цуьнга Дала хаам ма бинерий, и Мусага бина болу хаам хьоьга ца бина, муьлххачуьнга ца бина, Къуръан хӀун дан доссийна ду, и Къуръан хӀун дан доссийна ду, и Къуръан хӀун дан даийтина ду хьуна, цу Къуръан чухула бина болу хаам, и хьанна бина бу, и хьанна бина бу, хьаьнга даийтина ду иза, хьаьнга деш ду цу чохь кхайкхар, хьаьнга, мила ву цу новкъа нийса новкъа нисвеш, мила ву АллахӀа толаман новкъа нисвеш верг, мила ву АллахӀа сийсазлонах кӀелхьарваккха некъ хьанна буьйцуш бу АллахӀа цу Къуръан чохь. Сенах, цу сийсазлонах, цу сийсазлоне шу маца гӀур ду, АллахӀа хьаьнга дуьйцуш ду, цу сийсазлонера бухара шу хьал маца девр ду, АллахӀа хьаьнга дуьйцуш ду. И хаам и берриге хьаьнга бу и хаам, бац и хаам ма цу Мусага ма барра вайга а бина. Цу Мусана ма гайттара некъ гойтуш, цу Мусана ма биццара некъ билгалбоккхуш АллахӀа даийтина дацара и Къуръан. Иштта ца хилча-м хӀун дара иза? Туьйр ду цу Къуръан чохь дуьйцург, туьйр ду цу Къуръан чохь дуьйцург бер дӀадийцош хьуна, дийца, хьуна дийца Ӏамо деана туьйранаш ду хьуна цу Къуръан чохь. Я бу иза Муса-пайхамаре ма барра АллахӀа хьуна бина хаам, Муса-пайхамарна ма гайттара хьуна нийса некъ гойтуш, Муса-пайхамар ма ваккхара цу зуламах, цу сийсазлонех шен къам кӀелхьардаккха ара ма валлара, цунна и некъ АллахӀа билгалбеш цунна хаам ма барра, иштта цу сийсазлонах хьо а кӀелхьарвала, цу эшамера хьо а толаме ваха, цу сийсазлонера хьо а хьалавала, АллахӀа хьуна битина хаам, хьуна охьабиллина некъ бу цу Къуръан чохь. Иштта бу цу Къуръан чуьра некъ, иштта ду иза, я деккъа туьйр ду иза хьуна, я деккъа дийцарш ду иза хьуна, я деккъа догӀу тӀе чан диллина латтийта охьадиллина кишка ю хьуна иза. И Къуръан ду Муса-пайхамаре ма барра АллахӀа хаам беш, нийсонан некъ цуьнан ма гайттара хьуна гойтуш, сийсазлонах цо шен къам ма даккхара, хьайн къам сийсазлонера ахь хьал муха даккха деза хьуна дуьйцуш, цу сийсазлонга хьо гӀо а муха гӀур ву, кхача а муха кхочур ву хьо дуьйцуш, ахь ян езаш йолу гӀулч хьуна билгалъеш, хьо ирсе маца хир ву, дакъаза маца вер ву хьо хьуна дуьйцуш, хьуна берриге некъ билгалбеш, хӀара Къуръан ду шуна, فيه هدى, цу Къуръан чохь нийсо ю шуна. إن هذا صراطي مستقيما, хӀара нийса дӀа некъ бу шуна, хӀара сан некъ нийса дӀа некъ бу шуна, дазийша цунна тӀехь бохуш, иштта кхидӀа юьххьера дуьйна чекхдаллалц цу Къуръано хьуна дуьйцуш ирсен некъ, сийлаллин некъ, сийлаллин некъ дуьненахь а, эхартахь а. Хьо цунна тӀехь ца вазахь, хьо цу Къуръанах таса ца лохь, цу Къуръанах ахь букъ тохахь, тӀаккха хьуна сийсазло АллахӀа тосур йолуш тӀе, иза цу Мусага беана болчу хаамах букъ тоьхна болчу, цунна тӀаьхьахӀиттинчарна тӀе АллахӀа и сийсазло ма тассара. Уьш ма бара АллахӀа сийсаз, царна тӀе ма елхаяра АллахӀа шен оьгӀазло, цу кепара оьгӀазло АллахӀа тӀе а елхо, ولا تطغوا فيه, дуьхьал ма довлалаш, Ӏеса ма довлалаш цул тӀаьхьа. АллахӀа шайна делла долу цӀена долчу рицкъанах даалаш, хьарамче ма кхийдалаш, ولا تطغوا فيه, Ӏеса довлий шен дуьхьал ма довлалаш, فيحل عليكم غضبي, тӀаккха сан оьгӀазло шуна тӀеюссур ю шуна, АллахӀа ма бинера цу Мусага, цу Мусага цуьнан къоме хаам ма доссийнера АллахӀа цу тайпа долу аяташ цу Мусан тӀе, и дохьуш Жабраил малик, и хаам эцна цу Мусан ма даийтинера, цу Мусас шен къоме дӀа а дуьйцуш, فيحل عليكم غضبي, сан оьгӀазло ша елхор ю шуна шуна тӀе тӀаккха. Шу шена Ӏесаллеца дуьхьал довлахь, шу шена мостагӀаллеца дуьхьал довлахь, шу шена некъа тӀера шу довлахь, ша охьабиллина, ша баийтинчу новкъах шу дӀахьовзахь, فيحل عليكم غضبي, сан оьгӀазло шуна тӀе юссур ма ю, шуна тӀе ялхор ма ю сан оьгӀазло бохуш, шайн хаам бина боллушехь, и хаам ма бара хьуна хьан Къуръан чохь, АллахӀ хьоьга а беш, вай массаьрга а беш, къематде дӀакхаччалц АллахӀ, массо а заманна а, массо а адаманна а, массо а халкъанна а, массо а къоманна а догӀуш, хӀоранна а догӀуш, массо а замангахь догӀуш, доссийна АллахӀ Къуръан ма дара иза. Ткъа цу Делан дашах, цу Делан къамелах, цу Делан омранах дӀахьевзина Муса къам, цу Делан дашан, цу Делан омран дуьхьал Муса къам даьлча, тӀаккха муха тесира АллахӀ царна тӀе сийсазло, муха АллахӀ ялхийра царна тӀе шен оьгӀазло, муха цу сийсазлонах АллахӀ шайна тӀе йоссийна йолу, и сийсазло царна тӀе йоссийна йолу, къематде даллалц царна тӀера АллахӀ кхин дӀаайбур йоцуш. Муха бира уьш АллахӀ хьакхарчийн маймал тӀаьхьенах? Муха бира уьш АллахӀ? Муха йира царна жоьжахатица, жоьжахатица ваӀда муха йира АллахӀ царна? Иштта дӀадеха, ас кепара и дерриге хьал, и дерриге хьал ма дара, хьан Къуръано хьуна а билгалдеш, хьан Къуръано хьуна а билгалдеш. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Шен динах дӀахьевзинчун дахар хала дийр ма ду ша. Шен динах дӀахьевзинчун дахар и хала дийр ма ду ша. Хьо ма бинера хаам, цу Мусага ма барра, цу Мусага ма диццара, ма дийцинера хьуна, юха а ма дийцинера хьуна АллахӀ, шен нийсонна тӀаьхьаваьзначун, шен нийсонах тасавеллачун, цуьнан хьал муха хир ду, ма дийцинера цу АллахӀ, цуьнан хьал хьан хьал тада, толаме хьо кхача, маршоне хьо кхача, сийлалле хьо кхача, ахь дан дезарг а. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Цхьаннех хьал, адамийн хьал ша хуьйцуш вац хьуна, цкъа уьш шайн догӀмашкахь хийцабаллалц, шаьш лелош дерг цара хийццалц, ша хуьйцуш вац хьуна церан хьал. Цара хийццалц шайн бӀаьрса, цара хьарамче хьежочеран бӀаьрса, цара хьарамче хьаждаллалц, хьарамче лугӀучеран ла хьаналче цара дохаллалц, хьарамче лебеш болу мотт хьаналче цара лебаллалц, хьарамчера доккхуш долу даьхни хьаналче цара даккхаллалц, хьарам цара лелош долу шайн некъаш хьанал агӀор цара леладаллалц, хьарамче боккхуш болу ког хьаналче баккхаллалц, хьарамче кховдош долу куьг хьаналче кховдадаллалц, иштта цара шайн догӀмашкахь, шаьш лелочуьнгахь, шаьш олу долчуьнгахь, шаьш хьовш долчуьнгахь, шаьш ладугӀуш долчуьнгахь, шайн ког баккхарехь, куьг кховдорехь, шайн дерриге дахарехь, уьш хийцабаллалц, царна тӀера хьал хуьйцур долуш ма вац ша, АллахӀ ма вара и билгалдинарг хьуна Къуръан чохь. Хьуна ма мотт цундела Мусага бина болу хаам, Муса хӀунда ца тешаш вара? Хьоьга ма бинера и хаам, хьо хӀунда ца тешаш ву? Хьоьга ма бинера и хаам, хьоьга, хьуна а ма доссийнера, билгалдоккхуш, нийсо гойтуш, цу Къуръан чохь дерриге охьа хьуна ма диллинера. Ткъа хӀунда ца тийшира хьо, Муса ма тешшара? كلا, бохура Мусас, бакъ дац, цкъа а кхочур бац. Ва муха кхочур бац? Хьалха хӀорда бу, тӀехьа тӀедогӀуш, дерриге и стигала бодийна, и агӀо боде ялий тӀедогӀуш эскар ду. Муха кхуьур бац уьш тӀе? Муха цаьрга вайна хӀума далур дац? كلا. А хӀун ду хьан жоп? Цхьа жоп а дац. ХӀун боху АллахӀ? Цхьа хӀума ца боху хӀинца. Цхьа хӀума билгалдаьлла дац, хӀун хир ду. КӀелхьарвоккхур ву, муха воккхур, цхьа хӀума билгалдаьлла дац. Амма АллахӀ соьга хӀокхахь хила боху, со ваьлла, со сайн тӀера дерг кхочушдина. Вай хӀокхахь хила чекхдолу иза, хӀокхахь хӀорда бу, хьуна тӀекхаъ хӀорда кема дац, тӀедогӀуш эскар ду, лачкъа меттиг бац, чекхдолу. АллахӀ боху иза, чекхдолу иза. Ва АллахӀ хӀокхахь хьан гуш ву, чекхдаьлла АллахӀ, бахий чекхдаьлла. Иштта цу бессара ма бохура хьоьга АллахӀ. Цу кеппара ма дийцара хьуна АллахӀ Къуръан чохь, хӀора хӀума ша-ша доккхуш охьа ма диллинера хьуна. Сийсазлон маца кхочур ву, цу сийсазлонера хьал маца вер ву. Хьо цхьаъ валахь, хьо дерриг къам далахь, хьо дерриг уммат далахь, цу массеран хьал ма динера АллахӀ билгал, билгалдаккха цхьа а хӀума Къуръан чохь хьуна дитина а доцуш. Хьуна нийсонан, хьуна цу серлонан некъ дӀабеллаза, цуьнах хьан бӀаьрг дӀа ца боьллуш хӀума, хьуна цу Къуръан чохь цхьа а дитина а доцуш, оццул къегина охьа ма диллинера хьуна АллахӀ, и дерриге а цу Къуръан чохь. Варе хьо тешаш, варе хьо цу Делан ваӀданах тешаш, Муса ма тешшара. Мусага бина болу хаамал, цуьнга беана болу хаамал бен, кхин хьоьга беана болу хаам бац хьуна, и Мусага беаннарг а бен. И Мусага беана болу хаам бу хьуна, хьоьга беанарг а цу Къуръан чохь. Цу Мусага бина болу хаам бу хьуна, хьоьга бинарг а. Амма и Муса йолу Ӏакъидат хьан даг чохь ца хиларна, и Мусан вевзаш волу шен Дела хьуна ца вовзарна, цу Муса йолу цу Делаца йолу юкъаметтиг, цу Делаца болу нийса сатийсам, цу Делаца йолу чӀогӀа йолу чӀагӀо, и дерриге а хьайгахь ца хиларна, Хьан тешар ца хуьлу-кх цунах. Хьан тешар ца хуьлу-кх ваӀда динарг АллахӀ воллушехь, цу АллахӀ тӀаккха бохушехь: «إن الله لا يخلف الميعاد». АллахӀ шен ваӀда йохош вац ша. Шен ваӀда АллахӀ йохош вац ша, ша бохушехь АллахӀ. Хьо ца теша-кх цуьнан ваӀданах. Хьо ца теша-кх, ахь бакъ ца йо-кх цуьнан ваӀда. Мусас ма-ярра, цхьана хӀуманна тӀехь, цхьа кӀеззиг хӀуманна тӀехь Мусас бакъ йина йолу цу ваӀданца АллахӀ муха толийра Муса а, цуьнан къам а. Муха сийсазлонера сийлахь бира уьш, лайш болчеран элий бина дӀахӀиттийра уьш, кхидӀа шайн новкъахь чекхбевллехьара, «ولا تطغوا فيه». ХӀинца, хӀинца дакъаза ма довлалаш, хӀинца Ӏесалле ма дерзалаш, хӀинца шена дуьхьал ма довлалаш, хӀинца шена дуьхьал тӀом ма кхайкхабелаш, ма леладелаш шайн къинош, ларлолаш, АллахӀ хаам бинчехь, цара и, аша и ца дахь хиндерг а билгалдаьккхинчехь, «فيحل عليكم غضبي», сан оьгӀазло, сан оьгӀазло шуна тӀе ялхор ма ю, нагахь шу цу Ӏесаллах лар ца лохь, нагахь шу хӀинца ша оццул ша толийначул тӀаьхьа, хӀоккхул сийлахь ша динчул тӀаьхьа, шу хӀинца шена дуьхьал довлахь, ша бохург аша лар ца дахь, шу Ӏесалле дерзахь шу, «فيحل عليكم غضبي», сан оьгӀазло юссур ма ю шуна тӀе, АллахӀ йийцина йолу и оьгӀазло царна тӀе а оьссира, и тахана айбелла яц царна тӀера дӀа, къематде кхаччалц, къематде даллалц царна тӀера и дӀаер йоцуш йолу оьгӀазло яра иза. Ткъа Муса тешар, Муса Ӏакъидат, оцу кепара бӀаьргашна хьагуш дерг, кхин дагаян ойла а йоцуш, я кхин бийца некъ боцуш, хӀоккхул къеггина цхьа а кӀелхьарвала, цхьа а аьтто боцуш йолчу адамийн хьекъал дерриге вовшах тоьхна, хьесап дича а, цхьа а кӀелхьарвала некъ боцуш, гаттонехь виссинчехь, тӀаккха а Мусас: «كلا», кхуьур бац уьш шена тӀе, цкъа а бакъ дац уьш тӀе кхуьур бу бохург. Ва муха кхуьур бац тӀе кхиъна бохуш лаьтташ бу уьш. «كلا», цкъа а кхуьур бац. Ва муха кхуьур бац? «إن معي ربي», соьца сан Дела ву, аша хӀун дуьйцу дийца а. Соьца сан Дела ву, хьоьца вац хьан Дела, хьоьца вац хьан Дела тӀаккха. И Муса пайхамар ву аьлла хила ма вацара и цуьнца. И Муса пайхамар, и хьан пайхамар, цу Къуръанан некъ ахь ларбинчул тӀаьхьа, цу тӀехь хьо дӀаваханчул тӀаьхьа, АллахӀ ма боху хьоьга, хьоьца ву ша. Хьоьца ву ша ма боху, Мусага ма-аллара, Мусас ма-аллара, соьца сан Дела ву и Мусас бахара, а хӀокхахь Дала хьоьга нисдӀа боху, хьоьца ву хьуна ша. Хьоьца ву хьуна ша, нагахь хьо валахь, нагахь хьо валахь шен некъ ларбеш, ша бохучун тӀехь чекхволуш, Ӏесаллах ларлуш, шен новкъан некъа дуьхьал волуш воцуш хьо валахь, тӀаккха ша ву хьуна, ша ву хьуна хьоьца цу АллахӀ боху. Догахь Мусас бохура, АллахӀ шеца ву. И ма ахь керстано, мунепакъо бакъ ду дац аьлла къийса йиш яра. Амма хӀокхахь АллахӀ ша боху хьоьга, АллахӀ ша боху хьоьга, ша хьоьца ву хьуна. Хьо шен некъа тӀехь чекхваьллачхьана, ахь шен некъ ларбичхьана, а хӀунда, башхалла хӀунда? Муса йолу Ӏакъидат яцара. Муса йолу Ӏакъидат яцара. Муса долу Делан ваӀданах тешар дацара, и дара дерриге. Амма бӀаьргана схьагучунца дуьстича, дацара Мусана тӀетовжа кхин цхьа а хӀума, Делан ваӀда йоцург, Дала шена йина йолу ваӀда йоцург, оцу ваӀдан тӀехь чӀагӀвелла Ӏаш волчу Муса, цу ваӀдан тӀехь чӀагӀвелла Ӏаш волчу Мусас тӀедогӀуш лаьтташ эскар долуш, Делера хаам беара хӀинца. ХӀинццалц цу Мусан ца хаьара, муха хӀун хир ду, муха воккхур ву кӀелхьара, амма цунна хаьара, шеца шен Дела ву, цу Дала шега ваӀда йина, шен ваӀда АллахӀ йохош ваций, иза хаьара. АллахӀ ваӀда йинера хьуна, АллахӀ ваӀда йинера хьуна. Бусулба нахана, муъмин нахана толам балар. Бусулба нах сийсазлонехь ца бита, уьш керста нахана тӀехула айббелла хила. Толам бусулба нахехь хилийта, муъмин нахехь хилийта, ваӀда АллахӀ йинера хьуна. Вуй хьо цу ваӀданах теша? Вуй хьо цу ваӀданах теша? إن العاقبة للمتقين. АллахӀа Делах кхоьручарна ю хьуна боху чаккхе. АллахӀа, АллахӀ кхечу аятехьа: «وكان حقا علينا نصر المؤمنين». Муъмин нахана толам бар, царна гӀо дан, царна гӀо дан, царна орца вала суна тӀехь хьакъ хилла боху АллахӀ. АллахӀ шен хьакъ кхочушдеш вац аьлла хета хьуна, я хьайгахь ду аьлла хета хьуна, и АллахӀ бохуш долу хьакъ хьуна тӀехь кхочуш ца хила бахьанаш. Ӏесаллаш, хьарам дерш, АллахӀ ца магийнарш, Делан некъах дӀахьийзарш, цу Делан новкъара мелхо дуьхьал валарш хьайгахь ду аьлла хета хьуна, муьлхарг хета хьуна, АллахӀ ву аьлла хета хьуна шен ваӀда кхочуш ца еш, я АллахӀ и кхочуш йийр ю ша аьлла йолу ваӀда кхочуш йийр ю ша аьлла болуш муъмин нахах хьо вац аьлла хета хьуна, муьлхарг хета хьуна. И дара дерриге Муса цу кепара Делах тешна волуш, цу кепара дог дуьззина йолу шен Ӏакъидатца Муса хьежар Делера хааме, и хаам беара цуьнга: хӀинца дӀатоха хьайн Ӏаса, хьайн Ӏаса, дечках Ӏаса хӀун хила еза, хӀордах тоьхна, и хӀорда бекъа, и хӀорданаха лаьмнаш санна, боккхачу лам санна, и дӀасабекъа а бекъна, хӀара хи лаьттина йолу хӀара меттиг, я тӀуьна а, хатта а боцуш, беккъа дӀа шера аре йолуш, я орра а цхьаьна доцуш, екъа чан хуьттуш, екъа аре йолуш, и хӀорда бекъа а белла, лаьмнаш санна дӀасабахана, некъ дӀабастабелира, хӀинца дӀавало, хӀинца дӀавало, и дара Муса, цу дог юьззина йолчу Ӏакъидатца. Калла, бакъ дац, кхуьур бац уьш вайна тӀе, шена аьлла, ас кеппара цуьнан дог чӀагӀделлачул тӀаьхьа, а меттехь АллахӀера хаа ма царний, Мусага, и хьайн Ӏеса дӀатоха цу хӀордах аьлла, хӀорда бекъа а белла Муса, шен къам эцна, шеца ийман диллина шена тӀаьхьахӀиттинарш эцна, чувоьссира, цу новкъа велира. Муса цу новкъах, цу хӀордан дозан тӀера, цунна тӀаьххьарлера эскархо, цу тӀера хьалаваларца, ФирӀавн шен эзарнашкахь долу эскар а эцна, берте кхечира догӀа йистехь. ДогӀа йистехь Муса хьалавелира цу чуьра, ткъа догӀа йистехь ФирӀавн шен эскарца оцу берте кхечира. ФирӀавнан хаьара Муса Делера пайхамар вуй. ФирӀавнан хаьара ша Дела ву бохуш волчу ФирӀавнан, ша бен кхин Дела вац бохуш волчу ФирӀавнан хаьара Дела АллахӀ вуй, ша цхьа нех юй кху дуьнен чуьра. Хаьара ФирӀавнан иза. Амма АллахӀа Къуръан чохь вайна ма-дийццара, шен кураллин, шен даг чуьра боьхаллин ФирӀавнега даре ца далора иза, мукӀарло ца далора цуьнан. Амма шен даг чохь хаьара цуьнан. Цундела ФирӀавн хоьттира цу дехьа хӀорда йисте, цу дозан йисте дӀахӀоьттина сецира ФирӀавн. Ойлане велира иза. Хаьара цуьнан, ша хӀинца цунна тӀаьхьа водахь, шен тӀаьхье хастаме хир йоций, дика кхеташ вара ФирӀавн. Амма яхьо, гондӀа йолуш боьхалло, иблисан новкъо ца витира иза, шен ойланна тӀехь чекхвалла а. ХӀей, даиманна хуьлуш дерг ду, цундела пайхамар дийцинарг а ду, хьайн го, стаг, хӀора а шен накъост, шен гондӀа болуш верг, уьш берриг хуьлу накъостах бохуш дерриг, иза хилира ФирӀавнана. Ша кхетара ФирӀавн, ша хӀинца хӀокху чу вассахь, шен тӀаьхье хастаме хир йоций, хаьара цуьнан, хӀара Делера муӀжизат дуй, муха хуур дац бӀаьргашна, цкъа а адамийн хьекъало къобалдан йиш йоцург, Ӏаса тоьхна хӀорда лаьмнаш санна хьаладахана лаьтташ хи, даккхий пенаш санна ирхдахана лаьтташ хи, дӀасабекъабелла хӀорда, чан санна екъа, я орра а цхьаьна доцуш хи лаьттина йолу, кӀорга хи лаьттина йолу меттехь, орра а цхьаьна доцуш нисса цхьа некъ болуш, ва цхьанне хьекъало хӀара Делера ду бен ала йиш йоцуш долу ма белхаш ма ду, бӀаьргашна схьагуш дерг. Цундела ойлане ваьлла сецира ФирӀавн, тӀаьхьа гӀо ша, я юхаверза ша аьлла. ГондӀа долчу, адамийн суьртехь долчу иблисо, хӀокху доккхачу иблисе ца витира, шен лаамехь шен ойланна чекхвала а, дӀа тӀаьхьа ваха, тӀаьхьаехчул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаьххьара сацам бира ФирӀавнас цу чу вас. Ткъа дехьа йистехь волчу Муса сихвеллера, хӀинца цунах Ӏаса а тоьхна, хӀорда тӀе а бахийта, цуьнан дагахь АллахӀ охьадиллинарг, АллахӀ кхелехь яздинарг хӀун ду шена ца хаарна, Муса дагахь сиха хӀорда тӀе а бахийтина, уьш сехьа бовлур боцуш, и хьалахӀоттар дара, ткъа АллахӀана лууш дерг гуттар а кхидерг дара. Муса цунах Ӏаса тоха воьлча, АллахӀера хаам беара: ма тоха, собар де. Сиха ма ло, сиха ма ло, хьайга омра диннарг кхочушдичахь ваьлла хьо. Хьо лай ву, эла ма боху кхочушдичахь ваьлла, собар де. Сецира Муса. Ткъа ФирӀавн чу воьссира. Чу воьссина ФирӀавнан эзарнашкахь долу эскар, и дерриге эскар, оцу латта тӀера хӀорда дозан тӀе сехьа ма-деллинехь, Дала хаам бира Мусага: хьан тӀе тоха хӀинца хьайн Ӏаса аьлла. Мусас хӀинца Ӏаса тоьхна, и дерриге хӀорда тӀе а бахана, ФирӀавн вара, хӀинца вац. ФирӀавнан буьрса боьха доккха эскар, зуламе, харцонан эскар дара, хӀинца цхьа масех секунд хьалха, хӀинца дац. Церах цхьа а гуш вац. Верриге эзарнашкахь, дерриге хӀаллакдина АллахӀа дӀадаьккхи. Дерриге хьаькхна АллахӀа дӀадаьккхи. ХӀунда аьлча Мусас доӀа ма динера: «ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم». ХӀай тхан Дела, тхан Дела, церан даьхни хьаккхий дӀадаккхахь, церан дегнаш чӀагӀдай дӀакъовлахь, «فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم». Лазаме хин долу Ӏазап цара Ӏовшалц ма диллийтахь цаьрга, ийман а ма диллийтахь цаьрга аьлла, Мусас чӀагӀделла шен дагаца, ас кеппара шогаллица шен доӀа тӀедалхийра. Ма тера ду Нухь-пайхамарс дина долчу доӀанах, ма тера ду тӀаккха цунна жоп луш АллахӀа доссийна долчу Ӏазапах. Иштта ФирӀавнан тӀаьхье АллахӀа хадийра дӀа. Ткъа церан даьхни хӀаллакьхилар, церан даьхни а ма аьллера Мусас доӀанехь, дӀахьакхахь церан, муха хьакхира хаьий хьуна, муха хьакхира хаьий хьуна ХӀаман, муха ФирӀавни министр, коьрта пачхьалкхера министр волу ХӀаман, масийтта стаге бен, андийчу нахе бен, и андий нах масийтта стаге хьалаайбалуш дара, масийтта стаге бен айбалуш дацара, цуьнан хазнан догӀа. Ойла яхь, цуьнан хазна мел хила еза, цуьнан догӀа, ша догӀа мел хила деза. Ас догӀан чу а дуьллуш долу хӀара догӀа масийтта стаго айбина чу Ӏотта дезаш дара. Оццул даьхни царний кху дуьнен чохь дерриге хьола царна луьйчуш волу ХӀаман, АллахӀа шен берриге доьзалца, шен дерриге даьхница, шен дерриге совдегарца, шен дерриге хахадешарца, шен дерриге хӀуманца нийсса цхьа бӀаьрганегӀар тохар хан чохь лаьтта буха даха дӀадели. Вац ХӀаман, я церах кхин цхьа а карийна, я церан цхьа а даьхни, уьш хи буха бахана, уьш лаьтта буха бахана йолу, шайн хӀусамашца, шайн даьхнашца, уьш лаьтта буха бахана, и боьра хила лаьтташ йолу меттиг Мисрехь хӀинца а ю хьуна. ХӀаман лаьтта вахана йолу меттиг. Цхьа хӀума дац, цхьа мохь ца бегийна, латта текхна, лаьтта буха дахара, нийсса ХӀамани дерриге доза, шен берриге бахам, эскар, шен берриге го, доьзал, массо а хӀуманца нийсса цхьана секундехь латта буха вахана, дӀаделира. Муса-пайхамар доӀа дуьххьара чекхдаллалц дерриге кхочуш хилира. Муса-пайхамар доӀа АллахӀа жоп делира, хӀунда аьлча: «قد أجبت دعوتكما». АллахӀ, «قد أجبت دعوتكما». АллахӀ хьолехь бинера хаам цу Мусан, шуьшинна доӀан ас жоп делла шуна. КхидӀа са ма гатде. Дуьххьара доӀа ма диннехь, дуьххьара доӀа ма диннехь, АллахӀ хаам бира Мусага, тӀаьхьара амин олуш лаьтташ ХӀарун-пайхамар волуш, АллахӀ хаам бира Мусага, ас шуьшинна доӀан жоп делла шуна. КхидӀа са ма гатдойла аша аьлла. Иштта цу кепара АллахӀа церан даьхни, церан эскар, уьш дерриге, цу дерриге къоман юкъахь кхин керла герз а эца стаг висна а воцуш, ас шен дерриге эскарца АллахӀ хӀаллаквина ФирӀавн, шен эскарца хи буха вахийтина волчу ФирӀавнаха тамашийна дерг хӀун дара хаьий хьуна? Цуьнан къам хӀинца а кхоьруш дара. Шайн бӀаьргашна хьагуш, шен дерриге эскарца ФирӀавн ас хи буха ваханчехьа, дукха чӀогӀа 100, 500 шар герга цу гонаха хан чохь шайна тӀехь таӀзар, сийсазло, и ямартло, и боьхалла, и зулам, и харцо шайна тӀехь латтийна волчу ФирӀавнах, цо шайна чу биллина болу, шайн даг чу тесна болу и боккха кхерам, ас кхерамаха шайн бӀаьргашна а гуш, и дерриге шен эскарца хин буха ваханчехьа, ФирӀавнах кхоьручеран хӀинца юхабирзина бацара ФирӀавни тӀехь биснарш. ХӀинца а кхоьруш бара. АллахӀ и церан кхерар а билгал дӀа а доккхуш, и цуьнан бух хада а беш, ФирӀавн юханехьа цуьнан дакъа цу хине схьатасийтира. ТӀаьхьа тӀебогӀу вайна а цхьана къематде кхаччалца и билгало а хилийтархьама. Цуьнан дакъа схьатасийтира, хӀара баккъал велла ву шуна. ХӀара шуна цхьана къайлаваьлла, хӀара цхьана тӀом бан вахана, хӀара цхьана тӀема ваьлла, шуна мотт а, хӀара баккъал велла ву шуна, хӀара шун Дела. Аша Дела ву бохуш верг, хӀара велла шуна аьлла, и нахана дӀагойтуш, и кхерам церан даг чуьра урс хьаькхна бийна дӀабоккхуш, АллахӀа цуьнан дакъа юханехьа схьатасийтира. Иштта АллахӀа кӀелхьарваьккхира Муса-пайхамар шен къомаца, церан бӀаьрг буш, мисканийн дог хьостуш АллахӀа, ас шайна тӀехь лелла йолу ерриге харцо, боьхалла, шайна дина долу зуламашца, церах церан дог Ӏабош, церан церг хьоьцуш, церан цергах хи а доккхуш АллахӀа, цу тайпа долчу Ӏазапца шайн бӀаьргашна а гуш, хӀаллакбира ФирӀавн, дуьххьара лаьтташ волчу ФирӀавнан тӀера тӀаьххьарлерчу эскархочунна тӀе кхаччалц берриш а лаххьийна, цхьаъ церах буха а ца вуьтуш. И де дара кхана вайна тӀедогӀуш долу Ӏашура де. И Ӏашура дийнахь хилира АллахӀа и Муса шен къомаца цу ФирӀавнах, цуьнан эскарах, цуьнан боьхаллах, цуьнан зуламаха, цуьнан харцонаха кӀелхьарваккхар. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. АллахӀа хьайна цхьа ниӀмат делча, цхьа дика дича, адамо хьайна цхьа дика дича, цуьнан а ма-хиллара, АллахӀана кхин а чӀогӀа баркалле хила ца везара? И ша баркалле долу адам хила а хуьлу иза. Баркалле доцу адам и ца хуьлу. Баркалле долу адама иза АллахӀана а хуьлу баркалле. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма дийццара, нахана баркалле хуьлуш доцуш долу адам дуй, иза Далла а ца хуьлу баркалле. Шена цхьа дика дича, нахана, наха шена дика дича, цу нахана а баркалле хилар, и диц ца дар, цуьнан оьшуш чохь, шена оьшуш чохь и цкъа хиллехь, цуьнан оьшуш чохь ша дуьхьал кхин иттуза хилар. И дерриге ислам дин гӀиллакхаш ду вай къоман Ӏадатехь уьш ма-хиллара. И баркалле адам, шегахь адамалла йолу адам хуьлуш а ду. ТӀаккха иштта и цу Далла хӀокху кепара доккхачу муӀжизатца, хӀокху кепара доккхачу зуламаца 1500 шар чохь, цу гондӀа, оццул герга хан чохь тӀехь лаьттина долу Ӏазапах, сийсазлонах, боьхаллах, харцонах, зуламах шен дерриге къам кӀелхьара цу АллахӀа даьккхича, и ша шен къам кӀелхьара даьккхина долчу денна, цу денна АллахӀана баркалле хуьлуш, аса дийнахь кхаьбна дара Муса-пайхамар дуьххьара и Ӏашура дийнахь марха. Ӏашура де, иза Мухьаррам беттан 10-гӀа де ду. Мухьаррам бутт бу хӀара карабеанарг, и 10-гӀа де кхана ду. Иштта кхаьбна дара Мусас цу дийнахь марха, Далла баркалле хуьлуш. Цу боьхачу сийсазлонах, доккхачу Ӏазапах, зуламах ша шен къам АллахӀа кӀелхьара даккхарна, цунна баркалле хуьлуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа и Ӏадат Муса-пайхамар замангара дуьйна схьадогӀуш, и кхечира Ӏаьрбошна юкъа а. Бусалба дин далале хьалха дуьйна а, пайхамара а, къурайши тайпано а кхобура цу дийнахь марха, цу Ӏашура дийнахь марха. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат деш, Мадинате схьавеанчу юьххьехьа пайхамар хӀинца омра дира Ӏашура дийнахь марха кхаба аьлла. Марха кхаба, тахана марха ца лаьцначо а кхидӀа хӀума а ца юуш марха кхабалаш аьлла. ТӀаккха асхьабаш и муха лардора аьлча, цу дийнахь шайн берашка а цхьаьна марха кхобуьйтуш. Маца дара ша аьлла, бер делха доладелча, цуьнан кара ловза хӀума лой, и Ӏехийна, цуьнга марха кхобуьйтуш. Оццул чӀогӀа и марха, цу дийнахьа марха кхабийтира асхьабаш шайн берашка а цхьаьна. Иза цуьнах дийца дех дӀаду. Ткъа аццехьа фарз дина дара цу Ӏашура дийнахьа марха кхабар. Цул тӀаьхьа мархий бутт фарз бира умматан. ХӀинца мархий бутт фарз бинчул тӀаьхьа тӀаккха и Ӏашура дийнахь марха кхабара иза фарз долчуьра дӀа а даьккхина суннат хилира цунах. Шен луучо кхобуш, ца луучо ца кхаба йиш йолуш. Цунах суннат дина дисира. Ткъа цу хьолехь лаьтташ долуша, тӀаьххьара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхалхале хьалхарчу шарахь пайхамаре дийцира асхьабаш, и де жуьгташа даздеш де ма ду аьлла. И Ӏашура де, шайн къам Муса-пайхамарца АллахӀа кӀелхьардаьккхина де ду иза бохуш, цара даздеш де ма ду иза аьлла. Цара ма кхобу цу дийнахь марха аьлла. ТӀаккха аццехь элира пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله», юха шаренга вай довлахь, Дала мукъалахь, «صمنا اليوم التاسع», и иссолгӀа де а кхобур ду, таханлера дерг ду иза. И иссолгӀа де а кхобур ду вай аьлла. А хӀунда цу жуьгташах тар ца вала? Муха? Далла дечу Ӏибадатехь, Далла кхобуш долчу мархана юкъахь а цхьаьна, мархаца а цхьаьна, иштта долчу хӀумангахь а цхьаьна керстачух тар ца вала ларвала везаш ву? Муха вац? Муха вац? Пайхамар аьлла хилча: «من تشبه بقوم فهو منهم». Цхьана нахах тарвелларг уьш берриг ву, пайхамар аьлла хилча, муха вац? Муха вац Далла дечу Ӏибадатехь а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лардина хилча, керста нахах тарвалар, муха вац хьо тӀаккха ларвала везаш, Ӏай тӀедухучу дохарех цу керстанахах тарвалар, тоеш йолчу масаца цу керстанахах тарвалар, мугӀос ларвала везаш буьйцуш болчу маттаца цу керстанахах тарвала, мугӀос ларвала везаш хьайн леларца, аларца, юучуьнца, молчуьнца, дерриге хӀуманца, дерриге хӀуманца мугӀос хьо ларвала везаш цу керстанахах тарвала. Далла дечу Ӏибадатех цхьаьна хьо ларвала везаш хилча. Иштта цу дийнахь и цу керстанахах тар ца валархьама аьлла суннат дина дара. И иссолгӀа де, и кхана долчу Ӏашура дийнал хьалхара долу де, и таханлера де марха кхабар цуьнан суннат дина дара. Ткъа и таханлера марха ца кхаьбнехь а мига, и кханалера марха кхаба аьлча, цул тӀаьхьара де кхобур дацахь а мига. Мига, и ша цхьаъ кхаба а мига. Амма деза дерг, суннатех кхин а чӀогӀа дерг, кхин а даржехь хьо лакхаволуш дерг, тахана а кхабар, и кхана а кхабар, иза дара деза дерг. И Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца дина долу суннат, амма цуьнан дан лаам хилла болу, цо кхобур ду вай аьлла долу, вайн суннат хилла дисина долу де дара и таханлера де. Ткъа иштта цу Ӏашура дийнахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Мусаца, цу Муса АллахӀ кӀелхьарваьккхина де ду иза, жуьгташа иштта кхобу иза аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жуьгташал чӀогӀа хьакъ вай ду-кх тӀаккха. Мусан, шен вешан хилла долчу хӀуманах, цу баланах уьш кӀелхьарбахарх баркалле хилла, жуьгташал чӀогӀа Далла баркалле хила дезарг вай вежарий кӀелхьарбахарх вай ду-кх аьлла, иштта кхебира Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Ӏашура дийнахь марха, Далла баркалле Муса хилар иза кхин а тӀечӀагӀдеш. Иштта и де дара и кхана догӀуш долу Ӏашура де, амма и де дац, вовшийн декъал бо де дац иза, вовшийн совгӀаташ до де дац иза, вовшийн шун кечъеш нах вовшах беттало, вовшийн цхьа даздо де дац иза. И дац и де гӀайгӀанехула де, сингаттамехула де, ша шен коьртах хӀума етта де, шен Ӏиш ма-еттара дац иза. И де дац, цу дийнахь ахь беран шорто йийча, хьуна шар чохь АллахӀ шорто йийр ю боху де дац иза. Я Нухь-пайхамарца иза АллахӀ дуьнен тӀе хи далийтина, я цу шен къомах АллахӀ Нухь-пайхамар кӀелхьарваьккхина долу де дац иза. И кхидӀа мел дерриг а цхьа а Делан динехь бух боцуш долу хӀуманаш ду. Делан динехь бух болуш, Элчано лелийна а долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна дийцина а долуш, цуьнгара вайна схьадеана суннат дерг а, и цу дийнахь марха кхабар кхин цхьа а хӀума дац. Цу хьалхарчу дийнахь, и таханлерчу дийнахь кхабахь, цу дийнахь марха кхабар кхин цхьа а хӀума дац. Кхин даздар а дац, я совгӀаташ дар дац, я декъал бар дац, я гӀайгӀанехула, я сингаттамехула, я балан, иштта кхидӀа цунах тера мел долчух а дац и де. Иштта и де ду, и кханалера де, цу дийнахь марха кхаьбначун хьокъехь бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «Ахьтасибу Ӏалаллахь, ахьтасибу Ӏалаллахь, АллахӀ даларе сатуьйсуш ву со. АллахӀ даларе сатуьйсуш ву ша цу Ӏашура дийнахь марха кхаьбначун, ан юкаффира ссаната ллати къаблахь, дӀадаханчу шеран къиношна цуьнан гечдаре». Вуьшта аьлча, дӀадаханчу шеран къинош гечдеш долу де ду и кханалера де, цу дийнахь ахь марха кхабахь. Цу дийнахь ахь марха кхабахь, и дӀадахана долчу дийнан шеран къинош хьуна гечдеш долу де ду. Ӏарафат де, хӀинца жима хьалха ма-хиллара, дӀадахана, тӀаьхьа тӀедогӀу а шина шарна гечдеш, а хӀара дӀадахана цхьана шеран къинош гечдеш долу де ду, цу дийнахь ахьа марха кхаьбча. Ткъа юха АллахӀ иштта къинхетаме ву вайца, лууш вай ялсамане дахийта, лууш вай жоьжахатех хьалхадаха, вайна и Ӏазап ца хуьлийла лууш, цундела аьтто беш вайна массо а кепара цу ялсамане гӀур долуш, цу ялсамане некъ вай боккхур болуш, и вайна атта бийр болуш, цхьа кӀеззиг Ӏамал йича, дуккха а цунна дуьхьал бекхам кечбеш, цхьана де марха шеран къинош гечдеш, кхин а цхьа 23 де хьалха цхьа де марха шина шеран къинош гечдеш, кхин а цхьа жима хьалха ялх марха шарахь марханаш кхаьбна саннарг хуьлуш, цул хьалха бутт марха, мархийн бутт, цу бутт чохь а Лайлатул-Къадр буьйса йолуш, иза 1000 батталла а еза йолуш, иштта дӀадеха, дийнан шо чекхдаллалц иштта дӀа. Иштта къинхетаме ву АллахӀ хьоьца лууш, ялсамане новкъа хьо хӀуттийла, жоьжахатенах хьо ларвалийла, массо а бахьана хьуна кечдина, хьуна атта дина цу ялсамане чу ваха. Амма пайхамар ма-дийццара ду хьал, цу ялсамане верриге гӀур ма ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай, хезний хьуна цу тайпа дерг? Ялсамани ша мел верг ялсамани гӀур ма ву боху пайхамар хьадисехь. «إلا من أبى», цига ца воьдуш, цига ваха ца лууш, когаш гӀортийна, беар гӀоьттина дуьхьал ваьлларг вуй, иза вац-кх цига гӀур. КхидӀа мел верг цу ялсамани гӀур волуш ма ву боху пайхамар. Асхьабаш цецбевлла хоьтту: «Ва муха, ялсамани ца ваха дуьхьал вер верг и мила ву?» АллахӀан Ӏеса хуьлуш, АллахӀа бохург лар ца деш верг, и ву-кх цу ялсамани ца ваха дуьхьал ваьлларг, бохура пайхамар. Иштта ду хьал. Цу ялсамани ца ваха дуьхьал ваьлла воцург вуй, цуьнан некъ а чӀогӀа атта а, беса а, цӀена а, нуьре а, бех дӀа къеггина гуш а бу цу ялсамани ваха. Амма цу ялсамани ваха ца лууш дуьхьал ваьлларг а, и хьоьга такхалур вац цхьа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.